Geliyorum geliyorum. Gel gel gelme. Gel gel. Gel. Dur dur tamam. Dur. Gel. Acıktınız. Öldürmeyen Allah öldürmez. Bugün pazartesi. Şşt. Yürü oradan. Gel. Gel gel. Gel. Şundan içinde ye. Ne kadar tatlı gidiyor. Bak. Bak hemen geldi. Gel gel. Gel. Bugün pazartesi.
Gel. Ne yapıyorsun? Toparlayacağız inşallah sonra. İndiremedik ya. Ne yaptınız? Acıktınız mı? Hı? Hı. İnşallah toparlayacağız. Heh. Ya kızım ilaç verdik. Tüyler de çıkacak inşallah. Bismillah. Gel. Ha sana yedirmiyor. Gel lan gel gel. Gel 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 kızım. Gel gel gel. Gel. Ama çok Allah gönderene, göndermek isteyip gönderemeyene herkese çok versin Yaradanım. Gel. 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 Arabayı öğrendi. Hayır hayır gel. Gel şunu gel. Gel. Gel bakayım. Altı ot arkadaşlar. Bir şey olmaz. Parlatmış tüylerini. İlaç verdik ya. Gelecek inşallah. Ama evet. Toprakta değil arkadaşlar. Otta sıkıntı yapmayın. Ezginlik, halsizlik, hepsi var. Çok şükür, çok şükür şikayet yok. Hadi afiyet bal şeker olsun.